Ekipa Organizasaun Mundiál Komérsiu husu Governu Timor-Leste atu kumpre rejime jurídiku. Iha fulan Agostu tinan ne'e Timor-Leste sai ona membru Organizasaun Mundiál Komérsiu, maibé iha rejime jurídiku balun Timor-Leste seidauk kumpre. Tanba ne'e iha sesta ne'e liuhusi enkontru entre Ministériu ne'ebé tutela ba Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku, no Ministru Turizmu no Ambiente, hodi hato'o servisu ne'ebé kontribui ba ezekusaun orsamentu tinan 2024 nian, no mós prepara planu servisu ba tinan 2025. Ekipa Organizasaun Mundiál Komérsiu husu Governu Timor-Leste atu kumpre rejime jurídiku no prosedimentu balun. Iha reuniaun regulár ida hahú tiha ona, i ohin ita mai hamutuk ne'e tanba reuniaun ikus ba tinan 2024 nian. Atualiza progresu sira ne'ebé la'o iha kada ministériu, ne'ebé iha koordenasaun MECAE nian, husi Sua Exelénsia Vise PM, mós husi ekipa WTO nian, atualiza hela, fó hanoin hela ba kada liñas ministeriais sira, kona-ba kompromisu sira ne'ebé tenke finaliza ba ita-nia pós-adezaun. Ita adere tiha ona, mas depois adezaun ne'e iha tan kompromisu balu, iha liga ba ita-nia rejime jurídiku sira, prosedimentu sira balu, ne'ebé ohin ekipa MECAE nian mós aproveita reuniaun ida ohin, tinan, ba reuniaun dala ikus nian ne'e, sira atualiza mós ida-ne'e. I nia Exelénsia Vise-Ministra MNEK mós atualiza informasaun balu ligadu ba ita-nia prosesu adezaun ba ASEAN nian. Iha enkontru ministeriál ne'e, Governadór Banku Sentrál mós hato'o dokumentu ida ba liña ministeriál sira, sai hanesan giaun ida atu dezenvolve setór ekonómiku durante mandatu nonu governu. Dilma Suzeti, GMN.